Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Трос нылпиё семьяосысь нырысетӥ классэ мынӥсь 2500 пиналъёслэн анай-атайёссы 4000 манет тыр коньдонэн юрттэт басьтозы. Шаркан ёросын 300 пала трос нылпиё семьяос. Выль сезонэ выль ӵектосъёсын, выль кырӟанъёсын. Корреспондентъёсмы «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёс доры вуылӥзы но нырысетӥ концертсы азьын малпанъёссэс тодӥзы. Та но мукет иворъёс рос-прос табере. Кунэз утён вылэ ужась Удмуртиысь предприятиослэн ваньбур поттонзэс паськытатыны луонлыксы кылдӥз. Россилы пумит ялэм санкциос сэрен куд-ог предприятиос кунгож сьӧрысь, нырысь ик Украинаысь ёзъёсты басьтыны уг быгато. Озьыен, соосты асьме дорын поттыны кулэ. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Москваын Ростехнологии кун корпорацилэн кивалтӥсеныз Сергей Чемезовен пумиськылэмез сярысь вераз. Александр Соловьёв элькунамы ыбылӥськон ожтӥрлык поттонъя кластер кылдытыны ӵектӥз. Чемезов соин соглаш. Уж борды ӝоггес басьтӥськыны кулэ. Кин выль производствоез азьпалгес кутскыны быгатоз, солы ик заказъёс сётозы. Али шаерысьтымы предприятиосын выль ваньбур поттонэз радъяны луонлыкъёс сярысь кенешонъёс мыно. Трос нылпиё семьяосысь нырысетӥ классэ мынӥсь 2500 пиналъёслэн анай-атайёссы 4000 манет тыр коньдонэн юрттэт басьтозы. Со нылпиез школалы дӥсянлы висъяське. Шаркан ёросын 300 пала трос нылпиё семьяос лыдъясько. Соослы юрттэт сётонлы туэ 2 миллион манет висъямын. Татӥ пырыку, татын луоз прихожей. Татын асьмелы кузпалэным комната лэсьтыны малпаськом. Кыӵе луоз выль коркаез, Светлана Пеляева кемалась малпаз ини. Югыт сэрег картэзлы, нылпиосызлы вӧл-вӧл но бадӟым шудон инты. Соос Пеляевъёслэн вить кузя будо. Пичиосыз но тани-тани ветлыны дышетскозы ини. Ачиз сярысь но Светлана ӧз вунэты. Выль корказ бадӟым кухня лэсьтоз. Таиз вӧл-вӧл мед луоз свободной, бадӟым ӝӧк шоры, ой, кухня шорын мед бадӟым ӝӧк луоз, быдэс семья отчы мед мынам тэроз. Одӥген-одӥген пуксёно медам луы, ваньмы ӵош мед пуксём отчы. Корка пуктонын бадӟым юрттэт сётӥз улон интыез умоятонъя субсидия. Сое Пеляевъёс, Туровъёс туэ басьтӥзы. Та коньдонэн кутскем уж интыысьтыз вырӟиз. Теплоизоляция басьтӥм, пеноблок басьтӥм, цемент басьтӥм, ну, трос кытчы кошким. Туж трос мынӥз тани пиломатериаллы. Малпаськом вуоно аре потыны ини. Туэ тани педпалзэ лэсьтӥм, утеплить тӥм ке. Обшиттом ачиз. Ну, лымы усьтозь обшиттыса быдтыны кулэ, лымы усиз ке, пушказ ужалоно. Нош таосыз Петуньки гуртысь Вотинъёс. Соослэн но семьязы вить нылпиос будо. Туэ Настя но Гриша лагерьын шутэтскизы. Путёвка семьялы дунтэк сётӥзы. Пиналъёс нырысьсэ кемалы дорысьтызы кошконо луизы, мӧзмим, шуо. Озьы ке но, али но лагерьысь пӧртэм учыръёсты анайзылы верало. Выль эшъёсынызы интернет пыр герӟасько. Мон отын кӧлӥ вал, сиськи, дискотекае ветлӥм вал. Ну, музыка дышетӥм, кружокъёсы ветлӥм, шудӥм вал. Оглом Шаркан ёросын туннэ нуналлы трос нылпиё семьяос 300 пала лыдъясько. Отын сюрс котыр нылпиос будо. Котькудӥзлы ёросын дыраз юрттэт сётыны тыршо. Куать толэзь куспын та юрттэтъёслы висъямын 2 миллион пала манет. Кылсярысь, дунтэк сиськизы 412 школаын дышетскись, дунтэк автобусэн ветлӥзы 81 дышетскись, и коммунальной услугаосты тыремзы понна берыктонэз басьтӥз 130 семья. Выль дышетскон аре но трос нылпиё но начар улӥсь семьяослы бадӟым юрттэт сётӥськоз. 1-тӥ куарусён азьын татысь анай-атайёслы пиналзэс нырысетӥ классэ дӥсянлы 4000 манет коньдон висъямын луоз. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нуналъёсы ёросъёсын нылпиосты школае дасяны юрттонъя акциос радъясько. Та ужпум понна кыл кутӥсь ёзъёс дӥськут но дышетсконын кулэ луись тӥрлыкъёс люкало. Со трос нылпиё но начар семьяосын будӥсь пиналъёслы люкылэмын луоз. Угось пиналэз школае дасян дуно усе. Нырысетӥ классэ мынӥсь нылпилы дӥськут, портфель, тетрадьёс, альбом, ручкаос, карандашъёс басьтон туннэ ог 9,5 сюрс манет тыр люкаське. Отын пусъемын ӧвӧл на суредаськонъя но мукет урокъёсын кулэ луись арбериос: буёлъёс, кисточкаос, качыос. Озьы нырысьсэ парта сьӧры пуксисьлы ог 10 сюрс манет тыр басьяськоно луоз. Вераны кулэ, нылъёсты школалы дасян ог 300 манетлы дуногес усе. Выль сезонэ выль ӵектосъёсын но выль кырӟанъёсын. Корреспондентъёсмы «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёслэн репетициязы вуылӥзы но нырысетӥ концертсы азьын малпанъёссэс тодӥзы ни. Тодматске, та егит шумприч пияш Андрей Камалдинов. Тросэз сое «Выль куара» ӵошатсконъя тодо ини. Отын Андрей кыкетӥ инты басьтӥз. Кырӟаменыз соку ик тросэзлэсь сюлэмъёссэс бугыртӥз. Ачиз Андрей Башкириысь, но кема аръёс ӵоже ини Ижкарын улэ. Татын ик культурая колледжын, собере университетын дышетскиз. Кылем арын солы «Шулдыр ӝытын» ужаны ӵектӥзы. Кырӟаны-то мыным всегда кельше вал, но мон азьло кырӟасько вал не эстрада, эстрадаен не связанный вал, али приходится каллен пырыны эстрадае. Но мыным кельше, али-то в планах гармошкаен шуыны, кырӟаны. Нош таиз Эльвира Панченко. Солэн нимыз учкисьёслы тодмо ини. Трос аръёс ӵоже Эльвира «Шулдыр ӝыт» ансамбльын кырӟаз. Собере Санкт-Петербурге кошкылӥз. Отын «Чупай Эли» проектэз бордын тыршиз. Али нош ик вордскем палъёсаз берытскиз. Вера, сюлмыз кыскиз. Та мынам кыкетӥ семьяе, мон яратӥсько кырӟаны, мон яратӥсько сценаез, мон яратӥсько учкисьёсмес, кырӟанъёсты но яратӥсько, кудъёсыз татын кырӟало. Выль сезонын туж трос малпанъёсы, малы ке шуоно, аслам но выль шӧдонэ али вань, выль кырӟанъёсы мынам малпанъёсам. «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь кырӟасьёс выль сезонлы дась. Котькудӥзлэн аслаз тунсыко проектъёсыз, малпанъёсыз. Али артистъёс репетициосы ветло, мылысь-кыдысь выль кырӟанъёсты дышето, синъёссы ик ӝуало. Выль сезонэ соос ас вылазы выль образъёсты мерталозы. Али ваньзэ мон тӥледлы уг вера, но «Шулдыр ӝыт» утчалоз ассэ джаз крезьгурен. Со луоз таӵе концерт, кытын «Шулдыр ӝыт» кырӟалоз пӧртэм стилен кырӟанъёссэ. Со луоз джаз, со луоз блюз, может быть, со луоз R&B. Уг тодӥськы, мар милям пӧрмоз, но ми сое утчалом. Нош кутскоз выль сезон яркыт «Выль куара» крезьгуро проектысен. Отчы кырӟаны быгатӥсь но сценаез яратӥсь вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгатозы. Проектэ кастингъёс 4-тӥ но 5-тӥ куарусёнэ филармониын радъяськозы. Вероника Ваулина, Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чечы но улмо спасъёсты пусйизы Удмуртиын кылем шутэтскон нуналъёсы. Сьӧлта ёросысь Выльжикья гуртын шулдыръяськонъёс ортчизы. Шулдыр куазь, кырӟанъёс, эктонъёс — ваньмыз со ужрадлы шуныт мылкыд сётӥз. Празднике лыктэмъёс улмоен, чечыен кунояськизы, пӧртэм киужъёсъя мастер-классъёсы, шунонъёсы пыриськизы. Ужрадлэн валтӥсь люкетэз луиз валэз пылатон. Вашкала дыръя озьы гужемез келяллязы, толлы дасяськыны кутскылӥзы. Бейсбол, букинг, роллерспорт, воркаут, фрисби. Дэри черкогуртын «Голос улиц» нимо фестиваль ортчиз. Ужрад покчи но арлыдо спортэн тунсыкъяськисьёсты ас дораз люказ. Выль спорт амалъёсын артэ фестивальын футболъя но баскетболъя ӵошатсконъёс ортчизы. Ужрадлэн валтӥсь малпанэз — спортэ тросгес адямиосты кылькскон но выль спорт амалъёсын тодматон. Организаторъёс туртто возьматыны пиналъёслы но калыкъёслы выль спортивной видъёсты, кудъёсыз асьме дорын пока ӧвӧл. Но мон учкисько, пиналъёс но, бадӟымъёс но шумпотыса пырисько та фестивале, утчало асьсэзыз выль спортивной удысъёсын. Элькунысь юн-юон поттӥсь ӧнерчиослэн спартакиадазы ортчиз. «Комос Групп» холдинген радъяськись ужрад туэ 14 предприятиосты огазеяз. Ваньзы соос ужало «Комос Групплэн» кивалтэмез улсын. Ӧнерчиос кужымзэс мертазы уянъя, ыбылӥськонъя, дартсъя, футболэн шудонъя но бызьылонъя. «Комос» агрохолдинглэн нырысетӥез спартакиадаез ортчиз вал Глазовын куать ар талэсь азьло. Туэ но сиён-юон поттӥсь ӧнерчиос элькунмылэн уйпал шоркараз люкаськылӥзы. Та дыр ӵоже спартакиада улосвыл куспо инлыке выжиз ни. Ӵошатсконъёсы шаерысьтымы сяна бускель Пермь улосысь сиён-юон поттӥсьёс но пырисько. Вуоно аре но Башкортостанысь но спортсменъёс кужымзэс мерталозы. «Ӝоген» агрохолдинг борды итӥськоз на Янаулысь комбикорм поттонъя завод. Холдинглэн паськытамезъя спорт но азинске гинэ, шуэ «Комос Групп» холдинглэн вице-президентэз Анатолий Максимов. Со юрттэ ужаны но, потому что вань ужасьёс, кудъёсыз ужало разной предприятиосын, разной городъёсын, и соос татын огзысты огзы адӟо и эшъясько, пумиськыло, и уже эшъёс луо ни азьланяз но. Семьясынызы дыръяло пумиськылыны. И со спорт, малпасько, что азьланяз но милем туж юрттоз ужаны, чтобы милям производственной показательёсмы но мед умой луозы, ну и спортивной. Котьку спартакиадаын синйылтыны луэ Кезысь спортсменъёсты. Сыр поттӥсь ӧнерчиос ӵемысь нырысетӥосыз пӧлын луо. Предприятиын тазалыклы нимысьтыз саклык висъяське. Дарт мылкыд котьку но дано интыын. Кивалтӥсьёссы но сое умой валало. Заводын трос, трос вань, марым, спортэн туртско. Всё равно юртто, заводъёс но юртто, форма басьтыны юртто, тренировкаослы дыр сёто тренироваться кариськыны. Соревнованиосы машина сёто ветлыны, тань курисько ке. Пиос туртско, ветло всё равно. Соиз понна юн бадӟым тау заводлы, конечно. Футболэн шудонъя кезъёслы ӧз удалты. Ёрос угось тол спорт шудонъёслы тросгес саклык висъя. Уянъя нош бере ӧз кыле. Александр Трефиловлэн верамезъя, бассейн Кезын ӧвӧл ке но, шуръёс вань. Спорт котьку но ужаны жадемлэсь мӧзмытскыны юрттэ. Юрттэ, если уж бере жадем мынтӥськод, вот татӥ шудӥськод, ворттылӥськод ке, мукет нуналаз уже ӟеч мылкыдын потӥськод уже. Спартакиадалэн йылпумъянъёсызъя кезъёс 14 команда пӧлын ньылетӥ инты басьтӥзы. Зарни утӥз Глазовысь комбикорм поттонъя завод. «Восточный» огазеяськон кыкетӥ но куинетӥ инты басьтӥз «Удмурт птицефабрика». Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.